Excusez-moi. Pardon? C'est ma place. Ah, vous avez raison. Oui, je sais. Je peux vous aider? Votre valise? Merci. Je vous en prie. Nous nous tutoyons ou nous nous vous voyons? Tutoyons-nous. C'est Lucina. Je suis Nathalie. Enchantée. Vous vous voyez souvent? Je tutoie quand je vous vois. Moi, je me tue à tutoyer, mais tu me tues à vous voyer. Vous nous voyez, vous me voyez? Nous voyons. Ah, je veux dire, nous verrons. Tout à fait. Toutefois, tout me fait nous tutoyer. D'ailleurs, qui vous voit? Mes parents, mais je ne les vois jamais. Ainsi vos vieux vous voient sans vous voir. Et toi, qui te tutoie? Mon oncle, musulman chez moi. Donc, ton tonton te tutoie sous ton toit. Ouais, mais mon neveu que ne vous voyez. Que faites-vous dedans? Tutoyons, neveu, et vous voyez le temps. Ma
depuis 2000 ans que je règne sur le peuple des bêtes. Sire, votre moustache, vous l'avez à pointe ou frisotée? Attends. Je vais consulter mon peuple. Référendum! Référendum! Quel peuple fidèle! À peine on l'appelle, il accourt. Lion, lion, bas les pattes, tu dates, pour le troisième millénaire, on doit s'incliner. Qu'est-ce qu'ils disent? Vous êtes trop vieux, sire. Trop vieux? Qu'est-ce que c'est cette histoire? La royauté n'a pas d'âge. Et on sait bien que c'est l'ancienne qui a de la valeur. Permettez-moi de vous dire, sire, la moustache frisotée vous fait rajeunir. Qui parle de rajeunir? Je me suis assez embêté à ramasser toutes ces années sur moi crémière. Tu mériterais que je te jette un pâturage crocodile. Mais survie, puisque mon peuple me rejette. Mais Le lion, c'est du passé, on veut le remplacer. J'ai décidé. Je prends ma retraite. Mais sire, qu'avez-vous devenir sans vous? Vous allez devenir moderne. Ciao. Vous direz à ces ingrats d'animaux que je voulais leur épargner des alliés trop. Allez-vous, sire. Au vol. Et personne ne m'a forcé à quitter sur les musants. Je me retire de mon plein gré. Bien sûr, sire. Bien sûr, sire. Et pour ne plus jamais revenir. Souriant, à bas la tradition, la salade révolution. Nous voulons du nouveau lion, on aura ta trop. Hé, oh, silence. Lion, y es-tu? Elle est partie Quoi? aux eaux prendre sa retraite. Et pourquoi vous l'avez pas retenu? Et pourquoi l'aurions-nous retenu? Pour le juger au grand tribunal de la révolution de bête. Et que ça soit vite fini, foi de souris. Puis, qui m'a appelé? Devine, Je ne sais pas moi. tout ton talent de chat? Où ça un chat? Stop! De quel droit tu me donnes des ordres? Tu n'es pas le roi. Non, mais en tant qu'ancêtre de l'homme, je me déclare candidat au trône. Bête de tout le climat, il vous faut un nouveau roi. Un roi moderne, jeune, cosmopolite. Excusez-moi, le roi, il doit faire quoi? Bonne question, votre question. Le roi, il se lève le matin, il prend son petit déjeuner, il se lave, puis il va au conseil des ministres, au conseil d'État, au conseil des rats, etc. C'est fatigant. Puis il se rend au tribunal des pingouins, au four et au moulin, il visite les maternités, les paternités, les orphelinats, les cimetières, les fermes et les clairiers. Ils accueillent les oiseaux migrateurs, ils condamnent les parasites, ils piquent un son. Oh oui! Il change de poil, il pose sa vie sur un décret, il court, il vole, il se glisse entre chien et loup, il saute d'un mouton à un autre. Il se met en cadre, se décarcasse, s'échine, il écume, il fulmine, il rumine, on l'oublie. Il prête le flanc et tend l'oreille, donne raison aux uns, sans donner tort aux autres, et la nuit venue, il ne dort que d'un œil.
Voilà ce que fait le roi. Et maintenant, je vous le demande officiellement. Qui d'entre vous veut prendre la place du lion? Bien. Apparemment, le rôle de roi des animaux ne tente personne. Je me sacrifie donc pour assurer la succession du lion. Une objection? Ouh là là, minute, ça va trop vite. Faut faire ça dans l'ordre. Petit temps, organisons des élections. Des élections! Il faut que chacun annonce son programme. Puisque je commence. Si vous votez pour moi, vous aurez des bananes toute l'année. J'ai pas les bananes. Vous pourrez circuler d'arbre en arbre sans permis. Ah non, alors, Benoni, si chacun dans son programme, on y sera encore au 5e millénaire. Passons directement à la destination des candidats. Il nous faut un animal noble et beau. Le crapaud! Le crapaud! Un animal qui n'a pas les yeux dans sa poche, capable de tout voir même en pleine nuit. La taupe! La taupe! Allez-y, proposez-vous, Madame Nadia. Vous inscrivez d'envie? Pas de tout. Je pensais au grand-duc, le cousin de Hugo. Encore un Qu'en aristote. dites-vous? Le grand-duc! Le grand-duc! Le grand-duc! Le grand-duc! Le grand-duc! Que tous ceux qui ne sont pas d'accord avec cette proposition lèvent la patte, l'aile ou la queue. À l'unanimité moins une voix, le grand-duc est déclaré le roi par le peuple des animaux. Grand-duc, mon duc! Tu parles d'un roi qui rougit quand le soleil brille. C'est un roi de nuit! Il nous faut un roi de jour. Mais c'est pourtant vous qui nous l'avez recommandé. Et pourquoi pas un roi pour chaque heure de la journée? Ah, j'ai trouvé. C'est un animal fort et solide. Un sage centenaire qui a le pied par terre. J'appelle Le mille-pattes? Le mille-pattes? l'éléphant. Tout le monde est d'accord? L'éléphant au pouvoir! Vive l'éléphant! Vive le roi! De nos jours, on ne dit plus roi, on dit président. Vive le président! Il a beau être gros, je ne le vois pas, votre président. Je le vois, moi. Dis-nous, fille, où est-il? Au cirque. Il est en train de grimper sur une tabourette et il n'a pas l'air de pressé de le quitter. Je vous l'avais dit, c'est une star, notre président. Il monte sur son trône et il est applaudi. Un instant, s'il vous plaît. Ah, merci Bernard. Quel bon vin vous amène? Je ne fais qu'un saut parmi. Au nom des animaux marins, je proteste. Nous représentons la moitié de la population bestiale et nous n'avons pas été conviés à votre assemblée. Mais Laissez-moi terminer, j'ai une quantité d'oxygène limitée. Nous ne nous laisserons pas faire cette fois-ci et nous exigerons qu'après le règne prolongé du lion sur la terre, le prochain souverain des bêtes soit aquatique. pas de problème, pas de souci dans la nouvelle démocratie. Notre futur président, il est justement amphibie. Vous n'avez jamais entendu parler de l'éléphant de mer? Bravo! Vive l'éléphant de mer! Vive notre président planétaire! Vous êtes satisfait, monsieur Bernard? Ah, il a filé. Manque d'oxygène, sans doute. Non, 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 et non. Mais qu'est-ce qui se passe encore? Non et non. Nous n'en accepterons pas davantage. Voyons, nous
bien que nous serons tous morts, notre durée de vie ne dépasse jamais un printemps et un été. Les plus résistantes entre nous connaissent peut-être l'automne, mais ça n'est pas plus loin. Vous ne voulez même pas qu'on organise des élections chaque printemps pour des bosiers, des mouches et des coléoptères. Pourquoi pas? Vive la République éphémère. Et je croyais qu'on faisait la révolution. Le lion a régné des siècles entiers. Il est temps de changer. Mais qui parle? Je ne vois personne. Soyez raisonnable et reculez. Vous risquerez de vous faire écraser. Dans ce cas, chacun pour soi. On va créer notre propre gouvernement. Les insectes de tout gabarit, de toute famille, de tout pays, suivez-moi. Et pour les mammifères, on va. Que va-t-on dire à l'éléphant? Dis-lui qu'au royaume de Petit, les colosses ne sont pas le roi. Mais c'est une moutonnerie, ma parole. Non, mais sérieusement, que va-t-on dire à l'éléphant? Oh, eh bien, vous pouvez toujours l'attendre. Il est toujours au cirque. Qu'est-ce qu'il fait? Il n'arrête pas de faire des entrées et des sorties sur les clameurs du public, se fait caresser la trompe par les enfants et brosser le cuir par ses gardes du corps. Bête. L'éléphant nous a trompés. Il préfère le feu de projecteur, l'applaudissement et la bande de foule à l'exercice du pouvoir. Mais c'est pourtant vous qui nous l'avez recommandé. Je me suis trompée. Il nous faut choisir un nouveau président. Moi, je me dévoue volontiers si... Excusez-moi, je ne vous avais pas vu. Charmant. Madame, Mademoiselle, qui est-je, l'honneur? je suis la licorne. Enchantée. Moi, c'est le singe, c'est Couménange. D'où venez-vous? De la nuit du temps. Vous êtes un animal? Oui, légendaire. Légendaire. Vous vous souvenez de moi, le serpent? Et comment, signorieux serpentin, passant clandestin, sous peau de Satan, glisse sur le temps. Nous nous sommes connus bien avant de débuter. Licorne était poète. Et tu me sifflais. Et puis un jour, elle a disparu. Je suis éclipsée. Et vous réapparaissez Aujourd'hui même. comme par enchantement. Elle est aussi un peu magicienne. La rumeur m'a appris que le lion était parti. C'est vrai, il a pris sa retraite. Oh, grand patriarche, couronné d'années, tu as tout donné et puis abandonné. Oh, belle moustache. Belle moustache, c'est lui tout craché, c'est sa majesté. Silence. Vous êtes les nouveaux monarques. Manquerait plus que ça. Disons que je suis éligible. Le sondage me semble très favorable. Mais qui gouverne le peuple du bête? Nous
c'est à qui soit une autre reine. Silence, imbécile. Vous ne voyez pas qu'elle se moque de nous? La licorne, c'est bon pour des contes de fées. Justement, comme la créature virtuelle, il me semble, je suis parfaitement adaptée à cette époque. Non? Au 3e millénaire, nous entrons dans l'ère de l'apparence, du simulacre et de l'artifice. La réalité est supplantée par... Pas de discours, je vous en prie. Permettez? Oh. Et voilà, un peu plus, et nous devenions le sujet d'un mirage. Âme incrédule, gavée de rêves, le rêve s'annule lorsqu'on le révèle, et si vous reniez les surnaturels, le sait le passé répond à l'appel. La poésie, moi, je n'ai jamais très bien compris. Ça veut dire qu'il faut rappeler le lion. Où tu vas chercher ça, toi? C'est une prophétie. Le lion, c'est le passé. Et la belle? L'appel, c'est en ce moment. C'est la difficulté que nous avons à nous choisir un roi. On dit un président. Il faut rappeler le lion. Attendez, revenez, au pied. Et voilà, tout recommence à zéro. Majesté, coiffez-vous, votre peuple est là. Lion, reviens vite, sans gloire, sans selfie. Hors du lion, point salut, ton peuple t'a réélu. Lion, qui es-tu? Qu'est-ce que c'est? Ah, encore ce sacré bestiole. Rendormez-vous, ma chère. Je vais le mettre dehors. Majesté, Plaît-il? Nous sommes venus vous voir. Ah, revenez aux heures d'ouverture. Vous voir pour... Ah, d'ordinaire, on fait la queue pour nous voir, mon épouse et moi-même. Ah, pardon, ma chérie, ma chérie. Je vous présente celle qui règne sur mon cœur, celle qui éclaire mes joues et qui berce mes nuits depuis que je suis ici. Bonjour. dis la reine, dis la reine. Ah, non, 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 non. Plus de reine, plus de roi. C'est fini tout ça. Mais nous venions justement pour... Pourquoi? Pour vous remettre sur le trône. Ah, jamais de la vie. Si j'ai décidé de quitter le royaume décider. et de prendre ma retraite, c'est pour ne plus jamais entendre parler de vous. Compris? Mais sire, quand nous devenir comme vous? D'autant qu'ici, je suis traité comme un roi, servi par les hommes qui me craignent, qui m'apportent à manger quand j'ai faim et qui ne réclament rien. Et si peu avant, à votre cage, ça ne vous dérange pas? Jamais je n'étais aussi bien protégé contre les importants de toutes espèces. Et je sais enfin pourquoi je suis né. Vous appliquez? Avouez que j'aurais tort de troquer ce paradis contre les ennemis du royaume. Oh mon chéri, regardez comme ils ont l'air malheureux. L'arbre de
crocodile. Mais tu sais, ma chérie, qu'il y a un moyen de sortir d'ici. Écoutez, j'ai une idée. Ah, vous êtes la digne compagne du lion. Allez le chercher, allez. Mes amis, Ses amis, il nous appelle ses amis. d'un commun accord, Madame Lyon et moi-même refusons de reprendre le pouvoir. Mais, par l'amour pour notre peuple, nous lui donnons notre fils. Qui est mignon, adorable, une vraie peluche, petite majesté, il a déjà de la moustache. Oubliez qu'il a du sang royal dans le veine. Élevez-le comme si c'était votre propre enfant, avec pour la seule loi la liberté. D'autant à partir d'ici à ce que la crinière lui pousse, apprenez-lui les promenades dans le tendresse, dans le désert et les siestes sous les baobabs. Et quand il sera en âge de courir les gazelles, trouvez-lui donc une lionne aussi belle que sa mère. Sois heureux, mon fils. À partir de cet instant, que chacun soit son propre roi.